Allahu Akbar. Enkuyanja y'abasiraamu akasheeshe k'eriizooba baakyera kweshuka aha muzigiti gwa Madarasat Hamza aha omu rurembo Mbarara okusaara Eid Al Adha. Alaikum warahmatullah. Okusaara oku kwayebemberwa Salim Ahmed omwegi okuruga Madina University omu ihanga rya Saudi Arabia kandi yaashaba abasiraamu okusaasirana n'okukundana. Jangu, zonna family zatabukatabuka dda naye genda otereeze family yo Allah kyagenda okukubuuza. Naye byonna ebyo nga tugenda obituukako waliwo edduwa gyebagamba rabbi habili min assalihin. Toyinza kufuna mwana mulongoofu nga tewamusaba Allah subhanahu wataala. Wano tuzaala obuzaazi n'amanya togamanyi ne bamukuletera omwana ng'akuze ogenda okulagira okusoma eddiini omwana wamuzaala tomanyi gye wamuzaala najja nebamuleeta ng'akuze n'omutuuma erinnya nga alina emyaka musanvu nga wuwo kati rabbi habli min assalihin tiwagisoma. Omu butumwa bwe, Imam w'omuzigiti gwa Madarasat, Elias Matovu n'abandi beebembezi baarabura abasiraamu okujaguza n'obwegyendesereza obwo barikukuratira engyendererwaho ezi gavumenti etaireho okwerinda okujanjaara kw'oburwaire bwa Ebola. Omwebembezi w'eihanga Purezidenti waitu agizire ngu hariho oburwaire obwa Ebola. Naijo akakigamba obu yaabaire ari aha pariyamenti yaakihamikiriza yaagira ngu hariho oburwaire. Kwonka abantu nimbashaba na munonga abasiraamu nimbashaba tukuratire ebiragiro ahakuba egyo niyo nkora yaitu. Omwebembezi yaatugambira ekintu tushemereire kuba nitumuhurikiza tugume nitukora eki yaatugambira kukora. Obwire obu bubarukireho obwa Ebola mbwenu na twaba nitushemererwa twegyendesereze omuntu naaba omu ngaro ezi embeera z'okugyenda nookwata ogu omu ngaro nookwata ogu omu ngaro obwire obu nakyo tube tukyegyendeseriize. Omuntu onaaba omu ngaro oyetware turabe gye omu Idi yaitu nangwa ekirwaire na Idi yarugamu kyo nikiza kuba nikiza kugumaho mbwenu nikyetaaga twekuume. N'okubendeza ekiro kirungi kya Idi egi ey'okushara abaingi nibagyeta Idi Aduha. Abasiraamu baashaba okwehayo omu kusaara ebinyamaishwa n'okujaguza na bataahi baabo. Omugandi omu kusaara Eid al-Adha aha muzigiti gwa Kashenyi omuri Mbarara City, Abasiraamu baashaba okwetantara ekibi omu kwikiriza kwabo. Okusaara kwayebemberwa Abasiraamu okuruga omuri Kigezi na Ankole bakwataniise. Agamba oba obusiraamu nze mbuvuddemu. Ba'du minna abamu muffe fi haadha lyawum nti ffe bebadde bagenda okusala olwekiragiro kya Allah subhanahu wataala naye bangi abandigambye nze obusiraamu nkoze ki buvuddemu. Ya wailata ayi Allah nga ziba zikusanze Allah yakuwadde omukisa tebagenda kusala gwe Kati agamba kwata mu maali yo obeere ng'osala taqarruban ila Allahi ta'ala, ng'osembera eri Allah subhanahu wa ta'ala. Abaayetaba omu kusaara oku baashaba okwetantara ekibi. Muslim, ndi Musiraamu, naye buli lwengeza okwogera ku Allah yagamba, Nabbi yagamba, nga bwabiwulidde, awulira birungi naye abirekawo, gwebayita kalkuuzi mujahiya, la yarifu marufa, ebirungi tayagala bimanya, Wala yunkiru munkaran, n'ebibi tayagala kubeera nga abimanya. Tukukubiriza ebirungi beera nga obitegeera. Kati faanagana nga guno omutima omuyonjo, la taduruhu fitnatun madamati samawati wal ard, ebbanga Allah gye yassaawo eno ensi tegusobola kubeera nga gukosebwa ekintu kyonna. Oyagala abantu bonna, tetwakutuma okuggyako obeere ekyokusaasira eri ebitonde byonna. Twagale bannaffe, tukolagane nabo bulungi, tulage omukwano, bamulekwa tubayambe, baliraanwa tulyenga nabo, tuteekewo enkolagana ennungi eri abantu bonna. Gashakwa Erias Rutugusa na Ali Waswa.